بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Иншааллагь, нилъеца жакъа имам Бухариясул СахӀихӀул Бухариялдасан гӀитикаф гьабиялъул хурхарал хӀадисал цӀализе руго, Аллагьас хъван батани. Гьелъул мудараса гӀадин жоги гьабизе буго, гьелъул магӀнаги жоги нилъеда бичӀчӀизе ине гӀитикафалъул. Хас Рамазан моцӀалъул, хасго ахирис къоазулги, хас гӀамма куцалъа Рамазан моцӀалъулги, гӀамма куцалъа хутӀарал лъагӀали заманалъги игӀтикаф, гьелъул магӀна жо бичӀчӀизе. Имам Бухарияс абулеб, рахӀимагьуллагь: «باب الاعتكاف في العشر الأواخر», ахирисе 10 къоялъа игӀтикаф гьабиялъул бицунеб бабила. Машгиталда жани игӀтикафал кинабниги машгитал жани гьеб бегьулила. Ай, жани какги бале, жамагӀатги гьабуле, машгитал жани игӀтикаф лъугьуна. Гьанчи гӀалимзабаз гьоркьоб кӀалъай вуго, рузмар баз кколищ гьени жани, баз кколарищ? Рузмар балари машгиталдаги бегьулин авлуго гӀалимзабаз, эги бегьул гьавулеб мазгьаб буго мухӀкана. Гьелъа, لقوله تعالى, щайгурелъул Аллагьасул калам илъи далил букӀиналъе гӀоло: «ولا تباشروهن», Ал-Бакъаралъул 127-абилеб аят: «ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد». Нуж машгиталда жани игӀтикафалдаги рукӀун, руччабаздасаги тӀубара хӀалалъа рикӀкӀалъугейила. «تلك حدود الله», ай, кидаго заманалъа гъудин рукӀунгейин абураб магӀнаха, руччабазеги хӀакъ кьедил рокъоги рукӀин абун гьедин магӀна. «تلك حدود الله», Аллагьасул гӀурхалаби руго гьел. «فلا تقربوها», нуж гьенире гӀагарлъуге, ай, нужеца гьел рахунге, Аллагьасул гӀурхалаби. Аллагьас абун буго, рокъов хъизан агьлуялъеги хӀакъ кьезе ккола, гьезда цадахъе рукӀине ккола, машгиталда гӀибадат гьавулги рукӀин ккола, киналниги фанатал гӀадинан, йогал гӀадинан цо бакӀалде руссун, машгиталда рукӀуна, рокъалъул агьлуялде жаниги жоги рукӀунарин абураб жо нилъер диналда гьечӀелъи бицунего гьаб аяталъ нилъеда. «فلا تقربوها، كذلك», гьел ругел Аллагьасул гӀурхалаби, «كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون». Гьедин баян гьабулего Аллагьас жиндир аятал гӀадамазе, гьел Аллагьасукь хӀинкъилин абун. Гьел Аллагьасукь хӀинкъулел лъикӀал гӀамалал гьез гьабилин абун гьабизе букӀине. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال، قال حدثني ابن وهب عن يونس أن نافعا أخبره عن عبد الله بن عمر дасан бачӀар хӀадис гьад авлугу رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул Расул вукӀана, يعتكف العشر الأواخر من رمضان, Рамазан моцӀалъул ахирисе 10 къоялъа игӀтикафалда чӀолевлъун вукӀана. Хадус хӀадисалда авлуго: حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث بن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة дасан бачӀар رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀаллъунго авараг, كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان, Рамазан моцӀалъул ахирисе 10 къоялъа игӀтикафалда чӀолев ана, حتى توفاه الله, Аллагьас гьесул рухӀ босизегӀан. Гьелъул магӀна ккола, Аллагьасул рухӀ босизегӀан абураб жоялъул, ай, щибаб лъагӀали гьев чӀолев вукӀана игӀтикафалда. Гьесда лъагӀалил гьоркьор риччал рукӀинчӀо игӀтикафалда чӀечӀого. ЦохӀо нухалъа чӀана игӀтикафалдаги абураб магӀна гьелъие кьолечӀо. Гьелъ кьолев вуго, حتى توفاه الله, кидалго чӀолев вукӀана. ثم اعتكف أزواجه من بعده, цинги гьесда хадув гьесул руччабиги чӀана игӀтикафалда. قال, гьениб жаниб буго цоги далил, руччабазе игӀтикафалда чӀезе беццараб букӀин. Жакъа буго хӀалалъа, гьанже-гьанжего нилъер рунлъун буго бихьиназ чӀезе. Хасго гӀолохъанай гӀел чӀолего. ЧӀахӀиязда тӀубанго кӀочон тун ун буго гьеб. Гьеб дагьа-дагьккун чӀаголъулего гьеб суннат, алхӀамдулиллагь, нилъер ракьазда. Гьанже руччабазул ирга буго, руччабазги гьеб игӀтикаф гьабизе лъикӀаб букӀин. ثم اعتكف أزواجه بعده, гьесдаса хадув гьесул руччабиги чӀанила. Ай, гьесул руччабин айлъ гӀоло гъозда нахърилълъун, цоги руччабиги чӀан гъозда цадахъа. قال, цоги хӀадис, хадус хӀадисалда авлуго: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن يزيد بن عبد الله بن الهادي عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري дасан бачӀар رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул Расул, كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان, Рамазан моцӀалъул бакьулъ 10 къоялъа игӀтикафалда чӀолев вукӀанила. فاعتكف عاما حتى إذا كان ليلة 21. Гьаб хӀадис МуватӀаалдаги буго, хӀадис буго имам Маликил, ليلة 21, 21-абилеб сордо бугеб мехалъа, وهي ليلة يخرج من صبيحتها من اعتكافه, 21-абилеб къоялъул хадус, сордоялъул хадус къоялъа гьев къватӀиве вахъун вуанила гьениса. Гьесги абунила, гьедин бакьулъа Рамазаналъул игӀтикафалда чӀараб мехалъа, فمن كان اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر, жинда цадахъ игӀтикафалда рукӀарал чагӀи бакьулъ Рамазаналда, ахирисе Рамазаналдаги игӀтикафалда чӀа. فقد أريت الليلة ثم أنسيتها, дида гьеб сордо бихьизеги гьабуна, цинги дида гьеб кӀочон тана, кӀочон тезе гьабуна. Гьеб мехалъ цӀадги бана, цӀадаца машгитги биччана, машгиталъул жанибе тӀенкӀезеги тӀенкӀана, хӀатта жинде вихьанила авулев Абу СагӀид ал-Худрияс радияллагьу гӀангьу аварагасул нодоятӀа хӀарщги бахун букӀана, лъинги букӀана, биччунги букӀана, гьезул тӀохал гьедин рукӀиналъа гъол жани тӀенкӀезегӀан гӀемер цӀад банила. Гьелъулдасан босун, гьеб буго нилъер цоги далил. Лайлатул Къадрин абураб жо. Гьеб сордоялъа гӀемер цӀад бани, гьеб Лайлатул Къадрилъул сордо ккола. Гьел хадус къвалъа бакъ гвангъун, цӀакъ гвангъун гьедин гьоркьор накӀкӀи жо гьечӀого баккани, гьебги Лайлатул Къадрилъул сордо ккола. ДугӀа къабуллъулеб сордо ккола. Щиб нилъеца гьараниги, нилъер дугӀа жо къабуллъулеб. Хадус хӀадис буго: حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت, гьелъ абуна: كان النبي صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀанила, يصغي إلي رأسه, жиндир бетӀер баккизе гьабулеб машгитал жанисан гьесул бетӀер чуризе, وهو مجاور في المسجد, гьев игӀтикафалдаги вукӀаралъул хӀалалъа. Аварагасул машгиталда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тункан рукӀана, гьезда цураб хӀалалъ рукӀана гьесул руччабазул рукъзал, гьесулги рукъзалха, гьес руччабазул. Гьанже гьенжани гордайги рукӀана, гьитӀина форточка гӀана гьедин жал. Гьенжанисан бетӀер гаккизегьун, гьесул бетӀер чурулан дица, ай, рокъов вачӀине лъикӀ гьечӀелъи далил. Машгиталъув чӀезе хӀалкӀун, амма дое бокьараб хӀажат къваригӀелалъи вугониги, чияс щвезе ин вугони унтарасде жо гьабун, гьедин жо алъи бегьиялъулъги щаклъи гьечӀо. Кин вугониги кӀолев хӀалалъе машгиталъ жани чӀезе бецаруго игӀтикафалъул чиясе. كان النبي صلى الله عليه وسلم يصغي إلي, гьеб буго гьаб хӀадисалъул далил. رأسه, гьесул бетӀер жани бегьун бачӀунев ана гордор жанисан, وهو مجاور في المسجد فأرجله, дица гьесул расалги хали рукӀана, وأنا حائض, хӀейзалда йигониги. باب لا يدخل البيت إلا لحاجة. Гьедас хадуб Бухарияс жиндир темалда цӀар лъун буго, жиндир рокъовги гьев чи инаро хӀажаталъе гурого. Ай, игӀтикафалда вугев чи рокъове ине бегьула хӀажаталъе, бокьар къваригӀелалъе, рес къотӀир къваригӀелалъеха. Мисалалъе, чӀаго чи чоролъун квеш махӀ жо бахъун бугони, гьеб мехалъги ине бегьула. Унтар чи вугони мун щун гурони, гьес гӀодов виччаларев чи вугони, гьев унтар чиясул милат гьабизги, гьесие ваккизги ине бегьула, гьелъие игӀтикаф хвезабуларо. Дару жо буго аскӀов чиясе босизе къваригӀун машгиталда жани, гьеб дару босизеги аптекалдаги гьенивги ине бегьула, дарай босулелалде, гьелъа щибго зарал гьабуларо, гьеб буго гьаб хӀадисалъулдасан босулел нилъер хӀукмаби. قال حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة وعمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة, ГӀаишатидасан бачӀараб хӀадис, رضي الله عنها، زوج النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасул хъизан, قالت, гьелъ абуна, муъминзабазул эбелги. وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀакълъунго Расул, Аллагьасул Расул вукӀана, ليدخل علي رأسه, гьесул бетӀер жин рокъо жани баккизе гьабулев вукӀана, وهو في المسجد, машгидалъув гьев вугеб мехалъа. فأرجله, дица гьесул расалги халев вукӀана, وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة, хӀажаталъе гӀоло рес къотӀун гурого, гьев рокъовги вачӀине вукӀинчӀо, إذا كان معتكفا, игӀтикафалда вумалъа. Гьалъ бичӀчӀизабулев нилъеда. ХӀажат вугони бегьула, гьечӀони бегьуларо. Гъобго къайдаха, гъого нилъерго гӀурхъи таражал гьабиларо. Кид машгидалъусдила ратицин ваккичӀила, хӀетӀецин къватӀиб баккизе гьайчӀин авро. Гьеб жо буго гӀурхъи те, шаригӀаталъул гӀурхъи те. ХӀажаталъе бегьула. Инги бегьула, дару босизеги ин бегьула, туалеталъ жоцин ин бегьула, къватӀихун, гьелъул къварилъи бугьунарелъ игӀтикаф хвезги гьавуларо. Хадус хӀадис буго: حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت, гьелъ абуна: كان النبي صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀана, يباشرني وأنا حائض, жинда аскӀов къалу вукӀанила, жи хӀези гьадигӀан мехалъги, игӀтикаф гъоба рокъов вачӀараб мехалъ. وكان يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف. Машгидалъ жанисан къватӀиб бетӀерги баккизе гьавулев вукӀана, игӀтикафалда вугеб хӀалалъа. فأغسله, дица гьесул бетӀер чурулев ана, гьеб магӀнаха. Хадус хӀадис: حدثنا مسدد حدثني يحيى عن سعيد عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عمر سأل النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасда гьикъанила ГӀумар асхӀабаса, жинц, رضي الله عنه: كنت نذرت في الجاهلية, жагьил заман жинца назру гьавун букӀана, тӀад босун букӀана пулан гӀибадат жо гьабизе, أن أعتكف, игӀтикафалда чӀезеха, ليلة من المسجد الحرام, في المسجد الحرام, жани цо сордоялъ чӀезе. قال: أوف بنذرك, дурго назру тӀубазабейин авуна. ИгӀтикафалъун дуц чӀезин авун назру гьабун бугондани, гьелъа бокьараб заманалъин айчӀгоха, гӀурхъи чӀвачӀго, цо къвалъ инан чӀезе кколила, гьеб назруги тӀубазабизе кколила. Гьеб буго гьаб хӀадисасан бицун далил нилъее. Гьединанго хадус бакӀалда абулего имам Бухарияс, рахӀимагьуллагь, руччаби игӀтикафалда чӀезе беццараб букӀиналъул бицунеб бабила. Гьелъие бачӀараб хӀадис, до цебе араб хӀадисги, гьаб бачӀине буго хӀадисги. Гьеб буго, حدثنا يحيى بن عمرة عن عائشة, аварагасул хъизан ГӀайшатидасан, радияллагьу гӀангьа, قالت, гьелъ абуна, كان النبي صلى الله عليه وسلم, авараг вукӀана, يعتكف العشر الأواخر من رمضان, Рамазаналъул ахирис 10 къоялъ игӀтикафалъ чӀолевлъун. فكنت أضرب له خباء فيصلي. Гьеб мажгиталъ жаниб гьесие хибаъ лъолев вукӀанила, гъоб палатка жо чӀвалев вукӀанила, فيصلي الصبح ثم يدخله. Цинги рогьалил какги бан, загӀан гьениб сордоги борчӀун, гӀибадат жоги гьабун, гьеб мехалъ гьениб жанив лъугьунев вукӀанила. فاستأذنت حفصة عائشة أن تضرب خباء فأذنت لها فضربت خباء. ХӀафсатицаги абунила аварагасул цоги хъизаналъ, радияллагьу гӀангьа, жиндиеги гьедин бакӀ гьабизе мажгиталда, гьитӀинги гӀибадат жо гьабулеб гьеб чӀезе бакӀал игӀтикафалда. Гьелъиеги гьабунила гьебго бакӀал, فلما رأته زينب, Зайнабида гьеб бихьараб мехалъ, бинт ЖахӀшил Зайнабида, аварагасул хъизан, цоги хъизан, радияллагьу гӀангьа. ضربت خباء آخر, гьелъиеги цоги чӀвана гьединаб палат мажгиталъ жаниб. Гьелъие гьаниб жаниб буго далил. Мажгиталъ жаниб игӀтикафалда руччабазе бегьула гьитӀинаб рукъзал гӀадин жал гьаризе. Цоцазда рихьулел хӀалалъги, регун руго хӀалалъги, цоцазе квал-квал гьавуларе, кьижу мешать гьавуларе, кьижарав чиясде тӀад кӀалъан жо гьабун, гъудин дожо гьавулел хӀалалъ чӀвазе беццаругин абураб буго. فلما أصبح النبي صلى الله عليه وسلم رأى الأخبية فقال: ما هذا؟ Радал гӀужалъ аварагас гъоб бихьун бучӀел гъоба жаниб гъол рачӀун, цоги руччаби. Радал вахъараб мехалъ гьаб щиб гьаниб чӀван ругел жал гьикъана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, فأخبر, гьесда бицана гьадин дур руччаби, цоял рачӀараб мехалъ цогиял рачӀун гьедин лъугьанин абун. البر ترون بهن، ترون به. Нуж Аллагьасе гӀоло рачӀарал чагӀищ, яги гьадинго къецалъе гӀоло нуж рачӀарищин абун, гъудин цо разилъи лъазунгутӀи бугила гъвайин абулев гӀалимзаца, алъул дожо гьавураб магӀна гьавулада шархӀалда. Нававиясул шархӀалда жоги. Гьанчи, къецалъе гӀоло гӀемерис руччабазул гъудин жо бугуна, цо гӀаданалъ гьабуруго, кинабго гьабуле къагӀида буго руччабазул. Гьединанго букӀана аварагасул заманалъги. Цо руччаби гьедин рижун руго БетӀергьанаса. Гьелъа цоялъ гъо жаниб гъоб чӀварго, ай ячӀун чӀван гъоги гьадин жо гьавуна. Нужее гьеб жо къецалъищ, Аллагьасе гӀоло лъунищ? فترك الاعتكاف ذلك الشهر, гъозе цо ракӀ хварагӀадинги вукӀун, гьагъа моцӀалъ игӀтикафалъ чӀечӀел авараг. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъолъул магӀна буго, игӀтикаф паризаяб жо гуро. ИгӀтикаф буго суннатаб жо. Гьагъа мухъилъ танила. Гъозул къецал гьавулев вукӀинги йихьун, гъожал рокьичӀого гъосие гъоб рехун танила гъоб соналъ, гъоб моцӀалъ. ثم اعتكف عشرا من شوال. Гъоб Рамазаналъ игӀтикафалдаги чӀечӀого, Рамазаналъ хадус бачӀун моцӀ абула Шаввал моцӀина. Шаввал моцӀалъ чӀана. 10 Шаввал моцӀалъ. Гьениб цоги далил, бокьараб моцӀалъ нилъ игӀтикафалъ чӀезеги бегьула, гьаб Рамазаналъ чӀолев гӀадинан, гьениб Шаввал моцӀалъги чӀезе бегьулин абураб далил буго гьеб. Хадуса хӀадисалда, حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك, бицана, عن يحيى بن سعيد дасан, عن عمرة بنت عبد الرحمن дасан, عن عائشة رضي الله عنها, аварагасул хъизан ГӀайшатидасан. ХӀалъунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أراد أن يعتكف, эсие бокьана игӀтикафалъ чӀезе, فلما انصرف في المكان الذي أراد أن يعتكف إذا أخبية. Гъого риваят буго, цо батӀияб чагӀазасан бицун цебе араха. Гъоб цо бихьанилцинги гӀемеразда чӀван гъоба жани. Зайнабилги ХӀафсатилги асул руччаби рачӀун цоцалъ къец гӀадин гьабун гъудин. فقال: البر تقولون بهن, нужее تظنون, яги риваят буго цоги, تظنون-ги, нужее Аллагь разилъилзищ ракӀалда ккун бугеб, яги цоги жоищ нужеда ракӀалда ккун бугеб, къец жоха цоцалъ гъудина. ثم انصرف, гъоцӀе ракӀ хвар гӀадинги гьабун, ана, нахъе игӀтикафалъ чӀечӀо, فلم يعتكف حتى اعتكف عشرا من شوال, Шаввалалъул 10 къоялъ чӀана гьагъаб соналъила. Хадусеб баб буго имам Бухарияс, рахӀимагьуллагь, باب هل يخرج المعتكف لحوائجه إلى باب المسجد, мажгиталъул нуцӀа кӀалтӀехун ине бегьулищ хӀажатазеги, къваригӀелазеги, игӀтикафалда вугев чи. Гьебги буго кутакалда кӀвар бугеб. حدثنا أبو اليمان бицана, أخبرنا, жидеда бицана ШугӀайбица, عن الزهري قال أخبرني علي بن الحسين бицана, رضي الله عنهما، أن صفية زوج النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасул хъизан Сафият, أخبرته أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул Расуласда аскӀове гьей ячӀана, تزوره, гьесие зиярат гьабун, في اعتكافه, гьев игӀтикафалда мажгиталда вугеб мехалъ, في المسجد في العشر الأواخر, ахирис 10 къоялъ авараг мажгиталда вугеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул хъизан ячӀана кӀалтӀе, нуцӀида аскӀове. Гьеб буго гьезухъ щвезеги, гьезул миллат гьабизеги руччаби рачӀине лъикӀаб букӀиналъул бегьулелъиялъеги далил. من رمضان، فتحدثت عنده ساعة, цо сагӀат гьанже заман гаргадана, хабар бицана, ثم قامت تنقلب، فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها يقلبها حتى إذا بلغت باب المسجد عند باب أم سلمة، مر رجلان من الأنصار, цин маса Умму Саламатил нуцӀайин абураб нуцӀа буанил дова машгидалда, гъудин цӀаралда, кӀиго чи ансариязул анила, فسلما على رسول الله صلى الله عليه وسلم кьун, فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم: على رسلكما, нуж гьенир чӀанин авунила, إنما هي صفية, гьей йиго Сафият бинту ХӀуяйил яс, жиндир хъизан. Цоги руччабазда гарга кӀалъалев чин живан ккезе гурин, гъуздан абураб жоялъа, гъол ахӀун, гъузда бичӀчӀизабунила жиндирго бугеб ахӀвал-хӀал жо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай, гьеб магӀна, فقالا: سبحان الله, абунил гьаз кӀиязго, يا رسول الله، وكبر عليهما, захӀмалъанил гьазие гьеб, ниж гьедин жо дудехун щаклъи гьабулел чагӀийищ рукӀарин. Гьеб мехалъ абунил аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن الشيطان يبلغ من ابن آدم مبلغ الدم. Би хьвадулищин бакӀасан чиясулъа шайтӀан ибна хьвадулила. وإنما خشيت, нужее шайтӀаналъ нуж гъоркье рехун, дитӀи щакдаризеги, диц чияр гӀаданда дун кӀалъалев вугин абураб жоги лъазе кьоларгун, доб ккезе кьоларгун гъузул рекӀелъе. Гъудин жо ккелин абун, цо гьанжанисан босулев гӀалимзас далил буго нилъееги, рекӀел кколев вугони гӀадамазда мекъи пикру нилъедехун гьабилин ккара жо, гьазда аскӀорги ахӀун, على رسلكما, гьенир чӀа кӀиялго цо бичӀчӀизабизе нужеда цо масъаланги абун, гьал чагӀазда хабар бичӀчӀизе ккола, гьадин жо вуго, гьеб гьалъи гьабураги гуро, гьадин гӀиллалъи вукӀар руго, гьадин гӀиллалъи гьавур жо вугин абун, гьеб далил вуго гьалъул аварагас нилъеда малъулеб гьаб хӀадисасан. وإني خشيت, дун хӀинкъана, ай, малъа аварагас жиги гъузда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ШайтӀан бугил бидури хьилъан унеб жо гӀадамазул би хьвадулщина атла гьединанги нилъед къвакьоли нилъед дожо гьабулеб жо бугил шайтӀан. وإني خشيت, дун хӀинкъун вукӀана, أن يقذف في قلوبكما شيئا, нуж кӀиязулго рекӀелъ мекъи пикру гьабилин дидехун. ЧӀужугӀаданда кӀалъалев вугин дун, чӀужугӀаданалъул хабар бицунев вугин, игӀтикафалда вугев чиги руччабазда гаргадулев вугин гьавун ккезе гурин, гьай Сафият, дир хъизан йиго, ХӀуяйил Сафиятин абулей гӀадан, кьибил жугьутӀазулги бугей гӀадан йикӀана гьей, гьей йикӀана Мусал вац Гьарунил наслуялъул гӀаданги йикӀана Сафият, радияллагьу гӀангьа, нилъер аварагасул хъизан, нилъер муъминзазул эбелги кколей. Киналниги аварагасул руччаби нилъер эбелал ккола. Гьединан нилъеца эздехун дожоги гьабизе ккола. Гьеб буго игӀтикафалда хурхарал цо-цо хӀадисал, нилъеца Бухариялдасан цӀаларал. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьелда гӀамал гьабизеги, гьеб бичӀчӀизеги, гьеб гӀумруялда хӀалтӀизе гьабизеги. سبحانك اللهم وبحمدك، ولا إله غيرك، أستغفرك وأتوب إليك.